Статистика кӑтартӑвӗсем тӑрӑх 10 йывӑр преступленирен саккӑрӑшне ӳсӗрсем тӑваҫҫӗ. Эрех-сӑрапа минренӗ ҫын нумай чухне ыттисемшӗн хӑрушлӑх кӑларса тӑратать. Кунта хаяр шӗвекпе кунӗн-ҫӗрӗн сутӑ тӑвакансен айӑпӗ те ҫук мар. Шупашкарти кафе-барсен ӗҫ-хӗлне тӗрӗслемешкӗн депутатсен ушкӑнӗ рейда тухрӗ. Ҫӗнӗ Кӑнтӑр районӗнчи 9-мӗш пилӗкҫуллӑх проспектӗнчи ҫак ҫуртра вырнаҫнӑ бар пурне те йӑлӑхтарса ҫитернӗ ӗнтӗ. Ҫывӑхра пурӑнакансене те, кӳршӗре лавккасенче ӗҫлекенсене те. Кунта талӑкӗпех татти-сыпписӗр эрех-сӑра юхать, каласа параҫ иртен-ҫӳренсем. Каҫхине кунта ялан ӳсӗр ҫынсем ушкӑн-ушкӑнпа сулланса тӑраҫҫӗ. Иртсе ҫӳреме те хӑрушӑ. Бара кӗмелли алӑка та ав ҫавсемех ӗнтӗ ҫӗмӗрнӗ. Кӑвак хулҫиххиллӗ халӑх тӗрӗслевҫисене барта сивӗ кӑмӑллӑн кӗтсе илчӗҫ. Администратор кирлӗ документсене кӑтартма хирӗҫ пулчӗ. Вӑл хӑйӗн хуҫисем патне шӑнкӑравланӑ вӑхӑтра кунти лару-тӑрупа ҫывӑхрах паллашма тӑрӑшрӗҫ. Шупашкар хулин депутачӗсен пухӑвӗн ертӳҫин ҫумне Ирина Клементьевӑна барти йӗркесӗрлӗх тарӑхтарсах ячӗ. Ара ӑҫтан чун чӑттӑр-ха? Пички-пички сӑра тӑрать кунта, вылямалли автоматсем тата ӑҫтан тупӑннӑ? Ыйту ҫине ыйту. Ҫынсем ӗҫеҫҫӗ, питӗ пире ҫимесӗрех ҫимелли ним те ҫук. Эрех пур, ҫиме ним те ҫук. Халӑх ку тӑрӑхра йышлӑ пурӑнать, ҫамрӑксем нумай. Ҫавнашкал барсене ҫӳресе вӗсем ӗҫке ерсе каяҫҫӗ, ҫемьесем арканаҫҫӗ. Акӑ мӗн чи хӑрушши. Кунӗн-ҫӗрӗн эрех-сӑрана йӳнӗ хакпа сутакансен ҫулне пӳлмеллех терӗҫ тӗрӗслевҫӗсем. Ку ыйтӑва вӗсем тивӗҫлӗ органсен умӗнче ҫирӗп лартасшӑн. Игорь Поручиков, Дарина Игнатьева, Сергей Рябчиков. Республика.